Tsam no ces peb rau tau mob tiab kiag lawm na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Txhob mas no, txhob mas no peb ua me do. Txhob mas no, nqa cov tos nag los zaum. Tsuag tsuag. Tsuag tsuag. Tub. Tub, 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 tsuag mas nag nqa cov tos nag los zaum koj. Peb noj mov. Koj niam koj niam tua kua txob los na, koj niam los tua cov kua txob qab qab no na. Koj niam los tua cov kua txob no tag mas mam li noj mas thiaj qab los noj mov na. Koj niam tab tom yuav tua kua txob na. Kua txob no mas ntsim tshaj plaws, kua txob no. Koj tua ntau tua tsawg koj niam, tub txhob mas khawm ib sis koj niam yuav tua ntau ntau tua tsawg. Plaub lub, lub ko yog plaub lub. Peb tab tom rau mov na, yuav noj mov na. Ib ntus no ces peb ua liaj tag thiab ces kuv los tsev thiab kuv tus niam tsev thiab wb rov qab los tsev lawm. Thaum peb hnub ntawd ces tso tus me ntxhais uas nyob tim no na, tso ntsuab ntsuab tim no thiab tso tus me tub, me tub Tuam nyob rau ntawm no thiab nrog rau kuv tus me tub Theev uas tus me tub ntxawg no peb ua liaj tag ces kuv tus me tub yau no thiab tus niam tsev peb los lawm yom. Peb los lawm ces peb los noj, rov qab los hauv tsev peb los noj tej zaub tej mov, los hauv vaj hauv tsev xwb ces nws kuj yooj yooj yim rau peb, tsis nyuaj li peb nyob nram teb los yog nyob nram liaj uas pheej muaj muaj tej nyuag yoov tom los muaj tej nyuag fab fab ces tsis tau nyob thiab ntshai caj nab thiab. Ces peb ua liaj tag ces peb los tsev na. Lub sij hawm no twb yog lub 7 hli ntuj xiab pes tsawg, yog xiab plaub los yog xiab pes tsawg rau hnub no lawm na. Ces peb los vaj los tsev tag lawm ces kuj zoo siab kawg nkaus thiab ua Vajtswv tsaug kawg nkaus uas peb tseem ua liaj ua teb tiav tag lawm ces wb ib niam txiv xwb ces wb mus ua liaj teb tag los ces nyob hauv tsev lawm xwb. Nim no ces vam hais tias yuav tsis mus ua dab tsi lawm na ib tsoom saib sawv daws thiab tsoom phauj los yog tsoom tij laug thiab tsoom hlob nej sawv daws txhua leej txhua tus na yom. Nyob rau peb teb chaws no mas tag kis sab ntxov no kuj los los nag thiab tiam sis tsam no nag tu lawm yom. Ces tsam no koj tua tau los? Los nrog peb noj mov na, tsam no ces peb yuav noj mov na. Txhob mas no na, cia tus txiv los peb ua a me rau peb noj mov na mog. Tsam no peb yuav noj mov na, tsam no peb noj mov ua ke. Tuaj noj kua txob puas yog? Ib lub tos txiv, txiv muab peb lub tos los sub na. Tsis pom lawm. Tab ib lub no. Ub, cov nej muaj ob lub kua txob poob no no, kua txob no laj lam li tau los ho. Vajtswv ntuj peb koj tsaug koj yog peb leej txiv, Vajtswv koj tsis muaj tej muaj rau peb noj, peb qhuas koj peb tus Yexus koj lub npe thov, Amees. Hello, noj mov no. Hais noj mov mas me tub. Hais noj mov mas. Hais noj mov. Hais noj mov. Hais tias phauj noj mov, tij laug thiab tsoom phooj ywg sawv daws noj mov no. Tsis hais noj mov, hais noj mov. Hais mog. Me ntxawg. Hais lauj. Hais noj mov no. Noj mov no. Noj mov. Hais kiag, me tub hais kiag. Hais tias noj mov tij laug no. Ntsia ntsia no, ntsia ntsia no. Noj mov no. Txhob ua koj mas. Noj mov no. Me ntxhais koj puas hais? Noj mov os ib tsoom phooj ywg sawv daws los nrog kuv niam thiab kuv txiv peb noj mov ua ke. Peb tsis muaj dab tsi noj, peb noj tej nyuag zaub no xwb os, hais li ntawd. Hais los, hais me tub. Hais me Theeb, hais noj mov. Tsis kam hais thiab puas yog? Me ntxhais koj tsis hais los? Ha? Los, los nrog peb noj mov na ib tsoom phooj ywg thiab ib tsoom saib sawv daws na yom. Peb noj cov dib iab no mas kuj ntxim ntxim qab kawg nkaus thiab yom, xyaw me ntsis kua txob thiab xyaw me ntsis tej nyuag noob liab liab no thiab mas ntxim qab kawg kiag li yom. Thiab tseem tshuav ib co kua txob nyob rau ntawm no thiab na. No yog cov taub dag uas tag kis no peb ua ces peb tab tom yuav los noj yom. Ces los nrog peb noj na ib tsoom saib sawv daws na. Tsam no ces kuv yuav mus noj mov thiab rau qhov tias tsis muaj tus thaij thiab tsis muaj tus tuav lub xov tooj no ces kuv kuj tshaib tshaib plab kiag kiag thiab yom. Ces kuv yuav mus noj thiab na. Tsawg ib tug, ib tug tes na. Kuv noj diav na. Ntsim ntsim puas yog? Hais noj mov na ib tsoom tij laug sawv daws na yom. Peb lam noj tej nyuag zaub mov dog dig li no xwb tsis ntxim qab los nej sawv daws lam saib na yom. Puas ntsim me tub? Tsis ntsim thiab. Hais rau no. Qab kawg, qab kawg. Qab tshaj plaws. Nej puas nyiam noj me ntxhais diab? No nws yog ib co taub dag na, ib co kua taub dag, ntxim qab laj siab kawg kiag. Lub taub qab zib kawg koj niam. Me tub lub tog qe dhau, me tub sawv kiag me tub. Qab kawg. Lam noj me ntxhais los? Tsis muaj nqaij lam noj na. Ob peb hnub rau peb muaj nyiaj peb mam yuav. Noj mov me tub ntxawm. Cov noob diab no na, cov noob diab no yog ib hom uas muaj ib txhia tib neeg nws tsis tshua nyiam noj na yom, ces hais tias tsw tsw ntxhiab los yog tsw tsw mos no yom, ho kuv mas kuv nyiam noj tshaj na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Cov no kuv noj mas nrov nkig nkawj thiab nws qab qab rog na yom. Qab qab rog, cov noob no yog ib co noob qab rog tshaj. Puas ntsim me ntxawm? Ntsim. Puas tab koj twb tias tsis ntsim ne. No tuaj ntxiv tuaj ntxiv, muab plab tsis noj me ntawd. Muab plab tsis noj kuv tsob ka. Tiam sis mas yog muab plab, yog muab plab noj tsis hum mob ces ntshai. Ntsim ntsim puas yog? Ntsim ntsim na. Hlwv yom. Tus ib lub teb chaws mas loj dhau lawm ib no. Ib lub zos no nkawd tsis muaj, ib lub teb chaws mas. Tsis muaj.